Деса гали ирахь ца лаьттале кица даладора вай дайша, юург ледара йиъча. Хиш шийла долчий, юург мерза йолчий, лекха ламанца бехаш болу ишхой болчий хьаланехьа некъ биллара оха тхан съёмочни тобанца. Цига дахар бахьана бӀаьстенан юьхьанца вай дайша беш лелийна кхачан дикалла, пайдехь хилар йовза Ӏалашо эцна дара. Тхуна хьошалла динарг Газимагомаева ПетӀаматан хӀусам ю. Дукха реза хилла, къобалбина тӀеийцира цо оха юьхьарбиллина некъ. Тахана вайна гойтуш, кечъян билгалъяьккхинарг ю юьзангалнаш. Вай нохчийн юьзангалнаш шен оьшуш болуш бу. Уьш муха кечъян, и цунна оьшуш болуш болу гӀирс а, массо а хӀума а шуна дӀагайта лууш ю со. Нохчийн юьзангалнаш вай дайша хьалха баккхийчу наха, баккхий зударша кечъеш хилла-кх. Царех, цунаха тхайн нанас еш, тхайн бабушкас еш иштта гинера суна и галнаш, царех Ӏамелла ю со. И нохчийн юьзангалнаш вайна оьшуш болуш болу гӀирс а, хьонка а беза вайна. И нитташ, хӀинца март бутт бу, аттачу кепахь вай республике нитташ хила а ца хилла, но ерна иштта южный агӀо йолун дела, чохь вай кертахь эца беша яхана, хӀорш догӀур ду аьлла, цунах вай беша яхача цхьа жимма иштта хьалабевлла, кеггера белахь а, я нитта а карийна, цхьа Делан къинхетам хила, нитташ цхьаьна тоьхна ца хилча, цуьнан шен чам ма хили вай галний. Цунаха вай лам чохь даьккхина долу цӀена хьелий даьтта а хила деза обязательно. Вай кечбеш болуш болу гӀирс оха хьелий даьттана тӀе кечбан безаш бу, вуьшта вай подсолнечное масло тӀе кечбан безаш бац. ТӀаккха иштта вай домашний, кӀеда а йолуш, теза кӀалд хила еза, я теза кӀалд хила еза. Теза кӀалдий, нитташий, хьонкий, я кхо хӀума ваьшах а тоьхна, оцу цӀеначу хьелий даьтта тӀехь кхарзаеш ю-кх вай. ХӀинца ас шуна дӀагойтур ю, я болх муха беш бу. Вай хӀинца хӀун дийр ду хьуна аьлча, сковородка тӀе а хӀоттийна хӀокхузахь. Цу тӀе, цу чохь даьтта а диллина. Иштта даьтта вац чу а диллина. Цул тӀаьхьа вай хьонка хадор бу вай. Так, хӀинца вай хадийна болу нитташ. Даьтта дохделла вай, цу чу хьонка чу биллар бу вай. Хаза иштта газ гӀелйина вай. ХӀинца хьонкан тӀехьа нитташ ата беза вай, нитташ буй уьш. Хьонка санна кеггира ата а аьтта, кеггира-кеггира ата а аьтта, оцу хьонкица кхарза безаш бу нитташ. Так, я нитташ а цига оцу хьонкина вай ахь тӀетухар бу. ХӀинца я хьонкий, даьттий, ниттиший. Яра хӀинца кхорзар ю вай. Яра кхерзина яьлчул тӀаьхьа кху тӀе вай кӀалдий, муьхьий тухар ю. ХӀинца вай цӀий гӀелйина, цхьа жимма лахйина, иштта гӀилли томить ца дайтарг ду вай кхуьнга. Кхарзалийтар ю вай яра. ТӀаккха хӀинца и вай етталушшехь, цо томить ца дашшехь, вай хаза вай бисмилла а даьккхина, массо а хӀума а бисмиллица долийна а ду вай, хаза бисмилла а даьккхина. Вай хӀинца дама а лойса а лойсина хьадеана ду вай, хӀинца галнаш ерг ю, бод хьакхор бу вай, сиххи етталушшехь. Я бод хьакхо, вайна хи вай оккхузехь долуш ду, туьха оккхузехь долуш ду. Ас бакъдерг ала деза, ас сайн бодах фоа тоху, фоа тоьхна болу бод мерза хилун дела. Но яра обязательно хӀума а дац, массо а хозяйко шен лааме ма дай, ас сайн лаамехь иштта дера тохий. Фоа иштта дила а дилан, кечдина вахьделкина дера вай. ХӀинца туьха хьаэцна, тӀехула туьха а тесина вай бодан. Фоаш охьа чу кагдина ас. ХӀинца вай хи чу а дуттуш, бисмиллахӀиррахьманиррахьим, Дела шен дуьхьа мел аьлла. Хаза бод хьакхор бу вай. Вай нохчийн Ӏедалехь шина тайпана ю гал, Ахьарах еш ю, демах еш ю. Гал. Цу чу йиллаш йолу начинка дуккха а хаза, дуккха а йиллича, и дуккха а йиллар бахьанехь, мена сага цхьаъ, шиъ, кхоъ еача, вуьзна хилийта, цуьнан дегӀ токху хилийта. Ахьар гал еача, вообще чӀогӀа вуьзна ма лаьттий саг. Цундела хӀинца бод вай бина баьлла, и вай нисбина вахь биллина. ХӀинца вай дӀоге оцу чуьра вай я дама хӀума дӀасаеккхина, вай новкъахь йолуш йолуш йолу хӀума дӀасаеккхина вай. Вай оцу чу кечлуш йолуш йолу вай хьонкий, нитташ хьа а даьхна, хӀинца вай галнаш еш дӀагойтур ду-кх. ХӀинца вай я начинка хьайоллушехь, хьонкий, нитташ кхарзбелла боллушехь, бода а вай бина баьлла, чекхбаьлла бу, вай хӀинца яй тӀе хӀоттор бу галнаш. Яра кхеркушехь вай галнаш ю. ХӀинца вай хаза хьаэца вай хьонкий, нитташ дуй, хаза хӀокху метташке вахьа а хӀоттийна, хӀокху зайли чуьра. ХӀокху ялгӀо чуьра, хӀокху вай хӀокху чу перекладывать дийр ду вай. Ира хи цхьа жимма вахьа а дахича, кху тӀе хьадолуш долу хи дуй, цхьа жимма вахьа а дахитуш. Затем вай кху тӀе кӀал дуй, вай теза кӀал дуй, я вай домашний теза кӀал, я кӀал хьаэца, яра кхунна тӀе йохо еза. Я кӀалда вай даьӀаркашна дика ю, с точки зрения медицины. А нитташ, хьонкий, аза для очищения крови дика ю, цӀийна дика ю. Нитташий, хьонканой, чӀогӀа коча цӀий долуш болчарна нитташ вай цӀий дуй, и дукъ дан, а хьонко, наоборот, цӀий черк даккха. Массо а агӀо пайдехь мен, вай дайша дууш долуш долу даарш даима а пайдехь хилла, хьалха я юургнаш лелош болуш бу, я даарш дууш хилла болуш болу нах. ЦӀа корта лозуш ца хилла, тахана санна давленеш ю бохуш, даьӀаркаш лозуш а ца хилла. ДаьӀаркаш, кальций олуш йолуш йолу витамин чӀогӀа дукха ю окху кӀалда царний. Цундела вай баккхийчу наха лелийна долуш долуш долу даарш, вай тахана массо а дийнахь сол тӀехь делахь, ахьар гала а елахь, и ахьар гала кхеркайна йолуш йолуш йолу чорпа тӀе шура а тухуш, малайташ хилла хьалха. Я юьзна галнаш вай еш елахь, вай ахьарах сискалш вай еш елахь, ахьар гала, ахьар сискал, я юьзна галнаш, я даар вай чохь етина шура, цу етина шура тӀе а тесна, и яар, и вай нохчий даарш дууш хиллехьа, тахана нахехь долуш долуш долу лазарш алсам хир дацара. Но и даима и кхачанаш кечбеш семаш ю вай, дукха яцахь а Нохчийчу, но дукхах хьолехь долуш долу хӀума кегий зудчун хӀинца туьканара эца, иштта и хӀума ма дуй вай дукхах дерг, хӀунда аьлча балхахь бу нах, некъехь бу, нахана лела а, юург кечъян а балхахь адам занятый долун дела, церан сихий цхьа жимма хан еш болх бу яра кропотливый я юьзна галнаш яр. А кхидӀа дерг-м кхин башха хала а дац. Иштта вай хӀинца бода а кийча бу вай, начинка а кийча ю вай. ХӀинца шуна дӀагайтар ду-кх вай. Ас демах еш ю галнаш, но ахьарах яйш ма ю иза, шина тайпана вай еш йолун дела. Ас шуна демах еш дӀагойтар ю-кх. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца вай бода раскатать бина вай галъян хьовсур ду-кх. Иштта каталкица раскатать бина. ХӀинца демах йина йолуш йолуш йолу юург кхин башха кест-кеста, сих-сиха быту еш яц. Хьалха дам чохь хилча, массо а хӀума тӀехь юьхькӀам болуш, и дам хилча, дамий, морзий етташ чуьра хилча, цунах доккха совгӀат хеташ, цунах юург деми хударш даш хилла. Оцу дем худар дича, бераш дуьзна хилла. Вай бераш даима а постоянно хӀинца лору, кегира хьалакхийш долуш долу поколени. Оцу миноте юург меача, оцу миноте мацлуш хилла. Ахьар худар даш делахь, дамех локъамаш еш елахь, пирожкиш еш елахь, даима а чохь чӀепалг даш делахь, хьокхам баш белахь, хьокхам, нехчий, чай, иштта еача, оцу миноте сиха вуза а вузий, демах йина йолу юург, ахьарах йина йолуш йолу юург, оцу шинна, дамах, ахьарах чӀогӀа токха хилла цунах йина йолуш йолу юург. Саг даима а целый день вуьзна латтийта-кх цо. И ца яа аьлла-м дац, ем я вай, но хьалха заманехь вай наноша а, вай баккхийчара лелийнарг хӀинца лоруш поколенис лела ца дан, лелийча бакъахь ма дера, бакъдерг аьлча. Шена Ӏамавалар хир дера, милла саг веача а, даима а жижиг ца хилча, вайн юург ца елча санна хета, оцу миноте сиххе яийна чӀепалг дича, сиххе дина хингал дича. Массо а хӀуманал аттох локъамаш ю, сиххе морза чу а дуьттина, морзаца а, еттина шураца а яийна пирожкиш, локъамаш йича, хаза нехча а, даьтта а локъам, цу тӀе чай мелча, аса боккха кхача бу аса, цунах юха саг вуьзна а хилла-кх даим. Токха лаьтта-кх, дегӀ токха лаьтта-кх, вуьзна лаьтта-кх саг. Еза вай хӀинца раскатать йина, боккха пела хьаэцна, цу пелица ас иштта йо ерш нахам. Хьажал. ХӀинца иштта я круглый хӀуманаш йохур ю вай, вай иза юкъе йилла. Цхьа кегира чӀепалгаш дохур ду вай оккхунца. Пеланца кегира чӀепалг доккхур ду вай иштта хьа. Я чӀепалгаш вай дина дойла, вайна оьшуш долуш долу. Кху тӀера вай бод хьа а беккхина, совнах ерг юй, иштта хьа а еккхина вай, я чӀепалг хӀокхуза нисдина вахьдиллар ду вай. Хьалхара лору зударий, вай баккхий зударий, вай ненаной, вай наной, и зударий чӀогӀа доьналла долуш, чӀогӀа къонахчалла долуш, дика мел дерг царна аьлча дукха доцуш, оццул хала лелла вай наной. Чу юьззина доьзалш хилла, ков-керт юьззина, божали чохь шорта бежнаш хилла лелош, даьхни хилла лелош, осаш лелош, хьокхаш лелош, кхаш хилла, юьш картол хилла, юьш хьаьжкӀаш хилла, шорта мангал бахана, мангал хилла лело. Бере дахьаш саг ца хилла, чохь марда, марнана, массо а марзхой цхьаьна Ӏаш хилла. Нехан тахана санна даккхий хаза цӀенош ца хилла. КӀеззиг мел меттиг яцахь, гӀишло кӀезиг елахь, цу чохь чӀогӀа бертахь хаза, чӀогӀа хаза гӀиллакхаш долуш, чӀогӀа хаза ларамаш болуш. Шен бер и шен ду ала оцу баккхийчу зударшна эхь а хеташ, церан суна-м ца хаьа, и муха дийцар ду, муьлхачу дешнашца ала мегар ду, хӀинца лору зударий, тахана 21 век ю, балхахь некъахь бу, балха а бахана чубаьхкача кийча дуккха а туьканара эца йиш йолуш, аьттонаш болуш юургаш ю, и юургаш еана шайн паргӀат дӀабуьйшичхьана бовлуш, хӀинца тхоьга кхин башха халонаш яц, массеран чохь ванна а ю, догӀуш хи а ду, чохь газанаш ю. Къаьсттина хӀинца окху лам чу 40 паччахь вай Рамзан Ахматович Кадыров валлалц хӀинца цхьа ши шо мен дац, цунах даьллачу беркатах Делан къинхетам хила, Дела реза хуьлийла цунна а, и газ ялийначарна, и ялийта дагадеанарш цунна къаьсттина, цунна тхо чӀогӀа хала ца хилла, 12 даллалц, сахьт даллалц дечиг чу текхош, и пеш лато гӀерташ, и ца яйта гӀерташ, чохь йовхо йоцуш, чӀогӀа хала лела. ХӀинца даже окху на вершине горы, муха ала, окху гуьржийн дозан йисте Ӏаш ма дуй тхан, у самого подножия. Оццул геначу хӀокху лам чохь а, хӀинца цивилизаци хьа а кхаьчна, чӀогӀа даккхий дийна а ца долуш. ЧӀогӀа хаза а, дика а, хӀинца баккхий бийна бовлуш бац, буьйсанна хьалагӀетташ ламаз зун мел атта ду, хьан йовхачу, шийлачохь хала ма хилий ламаз эца а, кхидерг дан а. Иштта цунах даггара вай баккхий зударшна, церан хьуьнарна, денална, бух биссинчарна, массарна беллачарна, массарна а Дала геч а дойла дӀабойллачу вай баккхий зударшна. Дукха зударшна я хазал а, я атто ган а ца ги, ца гуш, в том числе тхан нана, Да, уьш дукха кегий болуш балар нисделла церан а, царна а ца ги сан, дукха лулахой бера, оьзда а, дика а болуш. ЧӀогӀа бусурба нах, уьш а дукха лулахой а белла сан. Царна а иштта ца ги-кх я хазал, я аьтто ала гӀерташ. Но чӀогӀа доьналла долуш, оьзда а болуш, яхь йолуш, эхь долуш, шайн сица а, дегӀаца а, шайн мел хало хилахь, и хало дӀа ца гайча, юьхь тӀера беларна хӀума доцуш, чӀогӀа дика чекхбаьлла-кх вай нохчийн зударий. Нохчийн зуда хила атта дац, нохчийн зуда хила, нохчийн йоӀ хила, нохчийн йиша хила, массо а агӀо нохчийн йоӀ хилар, нохчийн зуда хилар. Цунна тӀе даккхий дукъанаш ду, хӀунда аьлча вай гӀиллакхаш, Ӏадаташ вай тӀеэцна долуш долу овша чот-барам боцуш, чӀогӀа оьзда а, хаза а ду-кх. Даггара оцу баккхий зударшна, цаьргара хьаэцна ду оха и хӀуманаш. Дала церан массеран а хан яхйойла оха ДегӀастан чу мел Ӏаш йолчу йоккхачу стеган. Церан Дала йоккхуш йолу зама могушаллица а яккхийла цара. Цаьргара хьаэцна долу и хӀуманаш иштта нисдан гӀерташ, тхайн ницкъ-мел кхоччуш диц ца дан гӀерташ лелош ма бу тхо. ХӀунца вай галнаш муха я? Яра хӀунца я кегира чӀепалгаш хьаэцуш, иштта я кӀалде, хьонке, муьхье, ниттиш йоьрш чу а беркуш, вай хӀунца галнаш егга юкъа Дала мукъалахь. Со йоьрш тхан нанас еш Ӏеман ю, тхан нана а шен ненах Ӏеман хир ю. Лам чохь Ӏаш болчу нахана дукхах хаьа я хӀуманаш, хӀунда аьлча уьш баккхийчу нахана юкъехь кхиъаш болун дела. Баккхийчара чохь баккхий нах хиллан дела, цу баккхийчу наха хьахьехуш, яра иштта деза, яра иштта деза, яра иштта деза бохуш, чӀепалг дан а, хьокхам бан а, локъам ян а, пирожок ян а, я юьзна галнаш ян а, баккхийчара ца Ӏамича, вай кхин вайна а кегийчарна хуур ма дацара, царех Ӏамадала ма дуй вай. ХӀа, бежнаш, бежи нийначу хенахь, бежина а, уьстагӀа а вай цӀахь даима а Ӏа тӀедеъначу хенахь, наха шайн кхобуш етта хилла, кхобуш уьстагӀий хилла, шайн гурахь шайн лехьана бежин юьйш хилла-кх. Цу бежинах муха пайда эцаш хилла? И бежин хаза нехан санна, цунах хьайолуш йолу цхьа цӀока йоцург, оцу коьгаш тӀера, бежин коьгаш тӀера копыташ йоцург, цу бежинах хьа мел долуш долуш долу хӀума чӀогӀа пайда эцаш хилла. Чуьйраш хаза хи тӀе хьой чӀарх аьлла цӀена йила а йилий, и чуьйраш, цу чуьйрех шортта атарш а яй. Цунаха Ӏан тӀе юьхьаш дуй, юьхьаш дузош хилла наха. Цунаха шортта юург йолуш хилла нахана, помимо жижиг. Жижиг хаза туьха а тасий, хаза дакъо ма деззара, хьала а доккхуш, нехан тхьойнаш тӀе дӀа дакъош хилла цара жижиг. А коьгаш, коьгаш вай даима а вай лоьраша а дийцаш ду, коьгех долуш долуш долу пайда, ког кагбина, любой перелом юй, вай дегӀаца, нахана Ӏитталуш долуш долу хӀуманаш, охьакхетта авари тӀе хилла, муьлхха а перелом тӀе кхерка а еш, холодец олуш йолуш йолу хӀума еш. И холодец йича, и холодецаш еош хилла. Наха а, хьалха а баккхийчарна а хууш хилла и холодец я. И коьгаш кхерка а беш, и коьгех болуш болуш болу пайда дегӀана сиха хӀотталуш хилла баха даьӀарг. ДаьӀаргаш кагъелла болчу нахана даима а еош хилла уьш. Иштта пайдехь мел дерг, дика мел дерг вайна хьаэца, вайна хаахь, шортта масалш долуш, дика нах хилла вай баккхий нах. Но и хӀуманаш наха хӀунца лелош ду, кху лам чохь-м леладо и, бакъдерг аьлча, даима а. Тхан кхуза иштта валар-виссар хилча, тхан бежнаш яй и нах беллачу хенахь, сагӀина доккхуш бежнех. Цунах и бежнийн хьаяьлла йолу чуьйраш тхан кхузахь иштта зударий бу-кх, оцу тезета тӀе дӀа а бахана. И тезет дӀаяллалц, цунах хьаяьлла йолу чуьйраш кхерка а яй, цунах атарш а яй. Наха хаза а хеташ, дика а хеташ, пирожкиш еш, чебурекаш еш, уьш нахе жижигал дикох я цара, мерза а хила, хаза а хила, чӀогӀа нахана хаза а хета, кхузахь-м даима а ду и, бакъдерг аьлча, практиковаться деш. И коьгаш иштта ас ма бахара даима а кечбан. ХӀунца вай галнаш йина чекхйовлуш даьркаш ду, вай йоьрш хӀунца дӀа чу кхиссина, оцу кхеркочу хи чу бахьа чу тоссар ю вай йоьрш. Вай хи кхеркаш ду, бисмиллахӀиррахьманиррахьим. И ногӀар тоьхна, хӀунца овш кхеркар ю. ХӀунца вай галнаш хьайойла, вай йоьрш хӀунца хьайохар ю. ХӀунца вай галнаш хьайойла, вай хӀунца охьахӀоттийна, уьш хӀунца вай юар ю. Вай цхьана тайпана хилла а ма ца Ӏай вайнехан даарш. ХӀунца вай обязательно хилла кхеркайн жижиг, бежана хилла, уьстагӀ хилла, и жижиг хилла вай, кхерзина жижиг хилла вай, юьзна галнаш хилла вай, тӀо-берам бу, кхеркина картол ю, я дуги, жӀонакки, хоххи, и тоьхна кхеркош, даттуш, отдельно я дуга а хилла вай. ХӀунца я галнаш шеллелла, юам шеллелла, шу хьа а даьхкина вай галнаш юуш, юам юар ю-кх. Таханлера де масаллина а оьцуш, вай вешан истори теш юьллуш, дагадоу ламанхой а, фольклорехь буьйцуш хилла 2 метр догӀмаш а долуш, онда а болуш, йиънарг ловзуш, бӀаьрг боххал хаза а болуш бара олий. Уьш иштта хилар бахьана, дегӀан пайде мел ерриг юуш хилар ду. Дайнарг дендеш долчу вайна схьаэца пайда бу ПетӀамат дуьйцуш кечдеш хиллачу даарех. Везачу Дала куьйга эшарехь, бисмал багахь, ламаз карахь бина кхача беркате леринчех дойла вай. И баа а, ла а могушалла ма эшайойла.